Tutunga album min pen maw, a Mang lai in pen ken Unconditional Love ci-in ah, a Kawl lai in bel teih chet dep hi a, Hong It Pasian ci hi. In a taktak a bel Hong It Pasian ci pen The God Who Loves Us ding hi na, ahi zongin ah Pasian i hong itna pen a hang nei lo maw taw, a hang nei lo cih itna ahih manin ah Unconditional Love ci-in ah kei hi ei, tua hi ei. Tutunga pen poh 12 om in ah, tua sung pan poh kua bel kei at hi in ah, a dang poh thum teng bel khat pen Sia Kim Pau in hong atsak, tua ciang khat pen Sia Ngel in hong atsak in ah, khat pen Ko Zin Ko a cih khat in hong atsak hi ei. Poh thum maw. Tutung bel music tum pen ka sanggam teng tawh ci-in ah ka upi, ka u Lang Bawi in ah bass hong tumsak, tua ciang kei nuai lam ah ka nau Thawnpi in ah guitar hong tumsak in ah, tua ciang ka nau tum pen uh Haupi le tua ciang a tunga Nang Kim in maw, ka nau Nang Kim in ah hong tumsak uh hi. Tua bek hi lo in ah, poh khat bang bel No More Condemnation cih, hamsiatna, ahih kei leh samsiatna om nawn lo cih la lian bel ahih leh The Presence keima band mah in hong tumsak in ah, Kawlgam pan ah hong tumsak uh hi. Tua ciang tua lo teng pen tungpi zong additional pa maw, additional tungpi hong tumsak. Tua khit ciang keyboard zong pen a tamzaw bel, ci-in ah a bulpi bel Khual Tawng, Seattle a Khual Tawng ka lawmpa in hong tumsak in ah, tua ciang pad khawng le hih a dang keys tam, a tamzaw bel ka lawm Mung Tawng in ah hong behlapsak hi, cih dan hi. Tua ciang guitar zong pen a hun zong pawlkhat a tum om, Kim Pun zong tumsak om maw, ka lawmte in ah, kei band sunga lawmte in ah nguh ngeingai hi. A sa lian bel keimah in ah a vek a sa in ah, ahi zongin ah backup singers bel ahih leh Sia Khualpi tawh, Sia Thangpu tawh, Sia Ma Ngaita tawh, Sia Ma Niang in ah backup singer hong saksak. Tua ciang harmony teng khempeuh pen Mung Tawngte nupa, Sia Mung Tawngte maw, tia ka keyboard tum siapa, Sia Mung Tawngte nupa, a zi Niang tawh, Niang Lek tawh, a nih vang sak khapsak uh hi, harmony teng. I mah ei, tutung pen a taktak a bel maw, ko unau teng in ah khui khat bawl in ah, ei Zo la vive ci-in ah, ei Tedim la vive ka bawl uh pen thu tampi tak tawh awk cip kha e. In hong pusuak zo nai lo hi ta se mah leh, tua pen a masa hi napi in hong pusuak zo nai lo hi ciang maw taw, hih pen a khatna hong suak kik bibel e. In ko unau teng i ka tumkhop uh ci-in ah, tua pen a khatna hong suak kik bibel mah in, ka lungdam peuhmah, unau teng khawng tawh phat khawm, bia khawm cih bel a nuam lua hi mawk ei. Na nuam peuhmah ei. In amau zong hun hong pia kei uh in, hong hanciampih kei uh in ah, itna le deihsakna tampi tak tawh ko kei gawm tuah in ah semkhawm thei ung in, ka lungdam peuhmah ei. Music teng pen ka nau Nang Kim le ka nau Haupi in ah arrangement hong bawlsak in ah, tua Son of God lian bel ahih leh ka nau Haupi in ama i a sung pan ah hong phulkhia idea khat tawh ci-in ah, tua tawh hong bawlpih in ah, themkhat tuam deuh cih, Son of God i cih bel Pasian Tapa cihna hi in ah, Pasian Tapa Jesu pen leitungah hong kumsukna a hangpi pen mawhsak dingah hong pai lo, mawhkawk dingah hong pai lo, mawh nei khempeuh a gum dingah hong pai cih, tua Lai Siangtho mun Johan a lian 3 a neu 17 siksan a Topa in hong piak la thak hi in ah, in tuam pian mah ei, tua music style pen bel ahih leh ka nau Haupi idea la hi si, tua ciang tua sungah banjo maw, hih guitar nam khat ci-in ah banjo pen kizang in ah, tua banjo lian bel Kim Pu, Sia Kim Pu in ah hong tumsak hi ei. Lamdang pian mah ei, tuam pian mah ei, tua bawk bel. Album lian bel officially mai tua hong pai ding Nipi ni, December kha ni 1 ni suak ve maw taw, Nipi ni in ah officially in ah tu-in ah khui teng zuak ding hi ta in, ahi zongin ah tuni pen special zaw deuh a, Thanksgiving ni pen ko biakinn ah, ko pawlpi ah themcik khat hawm kiau cih dan hi. Kilamdang peuhmah ei, a hangin hih tengah ka lut uh studio te zong pen Topa'n hong hehpih in ah, studio mawkmawk na hi lo in maw, studio nih na pai ung in ah, khat pen bel The Church Studio cih pen bel Tulsa ah a lian pen zong hi thei mah in cin, tua The Church Studio ah zang, tua tengah bel poh thum khawng khum, a dang poh kua, poh giat teng pen Blackbirds a cih tua Nashville a a thang vangvang studio khat hi in ah, Taylor Swift te recording a bawlna studio hi in ah, zong tam man In tua tengah bawl thei in ah, experience dan bel kilamdang peuhmah, bang hang hiam cih leh hih lamah studio mawkmawkte hi lo zaw in ah tua studio lian pipi ah i pai ciangah bel bangci dia a neng a tawng a tampi tak hong kilamdang ta. A set van teng kilamdang, tua ciang a nasemte zong bel mau a siam lo in khoih mawkmawk lo cih dan hi ta hi ciam aw tawh. In professional thei peuhmah uh in ah tampi tak bel hong kilamdang ta hi. Kawlgam ah zong ko bang in a hoih penpen mah hi kha in cin, studio a tuamtuam zong bel Topa'n hong zangsak na ven. Hih lamah tua bel tampi tak in kikhai lai mawk ei. Hoih sa peuhmah in kikhai mahmah cih ding hi ei. Kikhai mahmah ei. La teng kaikhawm ta in ah, tun bel poh guk khawng nei ta in ah, mai kum ciang Zo la zong album khat bawl sawm mah ung ei. Tua Tabernacle Worship Conference pen bel ahih leh Sia Ongpi, Moses Ongpi vision hi in ah, in amah tawh, amah i a Pasian nasep-pi ci in ah, ci in ah Atlanta Full Gospel amah i Pasian nasep-pi Sia Kimpi tawh amaute gel in ah kigawm tuah in ah, amau hong sap uh hi. Sia Kim Pau tawh, Sia Khualpi tawh, kei tawh ko teng thum, amau teni tawh kigawm tuah in ah tua tengah Tabernacle Worship Conference cih a bawlkhawm ding hi. Ahi zongin ah unfortunately ci mai in ah, lem nai loh tuamtuam tawh kei bel ahih leh a mihing lian in bel pai zo kei ning in ah, Zoom pan kei bel hih teng pan a kihel ding hi ning ei, cih dan hi ei. In nuam peuhmah in ci ei, hong pai ngeingai vo, kei bel Zoom pan in ah hong kihel ding hi ing ei, lungdam ei. Kei Pasian thupha tawh 2014 kum in ah ka siapipa, siapa Reverend Doctor Dam Suan Mung, Sia Mung Thawng in ah worship pastor cih position khat hong pia in ah, ko i pawlpi ah om ngei nai vet lo position khat la hi si. La za ngei mel lo, tua hun lai-a ko a worship pastor cih khawng la za ngei pakpak khol lo ci leng. In tua leh kei zong ka lungdam kohna ci in ah Topa tungah tua banga a worship pastor cih, a worship leader bek hi lo in ah, a pastor ding ngiat a Topa'n siapa zang in ah tua dan a hong teel ciang ka lungdam kohna in ken khui khat na bawl ka hi ve. In tua pen Thana Daw ci in ah ka bawl hi in ah, tua pen 2014 kum hi. Tun tua pen ka ngaihsut kikkik ciang ah tun ah kum 10 cinna hong hi ta in ah, tua kum 10 cin ciang in ah bangbang hi leh Topa tungah ka lungdamna maw tawh, ka lahna in ah lungdam kohna in khui khat tawh Topa Jesu i thu bekbek, ama hong makaihpihna le ama hehpihna thu bekbek gelh in ah tua dan a lungdam koh piakpiakna nei nuam ing cih ka lungsim ngaihsutna om mah bangin Topa'n hong tangtunpih ahih manin ah Topa tungah lungdam ko masa hi ing. In hih album bel ahih leh kei i solo album sung panin ah ci mai ning, album gukna hong suak ta ahih manin ah Topa tungah zong ka lungdam kohna in ah hih kum 10 cinna lungdam kohna album ahih man tua pen, no zong ngai le uh cin, late pen, khui pen bel ahih leh hong thapai kei un la, tha la zo le uh cin, cih khat deihsakna tawh hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh la i bawl ciangin ah, khui khawngin i bawl ciangin ah la hoih lo khawng pen kibawl nuam lo. In Pasian i la nel mahmah, Pasian i hong piak taktak leh Pasian in ah ei a dingin ah bek hi lo a, mi tampi takte a ding thupha a hi thei ding cih ngaihsutna tawh ci ning maw, i ngaihsut siamna, Pasian i hong piak ngaihsut siamna, ei ngaihsut theih tawp a ci mai ning ah, tua dan a kivaihawm ahih manin ah hong thala un la, i la tungtawnin ah Topa i hopihna, Pasian i lamdahna tampi tak ngah ding hi hang cih tua hong gen nuam ing. Topa'n a za a ngai, a thala khempeuh tungah amah i hehpihna thupha hong tungsak ngiat ta hen cih kei ki-apna le ka thungetna hi. Lungdam ei.